Hoói deri, guccár sáñte gom lagaibolla ekkini gorí hoói deri. Kiyólla ítara modorasár mazé goille de aijja hotodin foijjonto, 4000 hottí tuáñra musolman asó. Tóile Mog bagi hoçé foijjonto goillai, oçé Baggunar dheilot. Aine, Nurullafarar modorasát. Toi intu guli mari, uitare inicare maredde, guli maredde, dambonot félai dedde, mora intu no dedde, ki goijje de ite? Barbar hoilam ne, Amerikar manúic inore aiyóre insaniyotor ham goredde, ki beçain maiyafuain develop gorer, maiyafuaindor women peace, women ekkán ekkán peace develop goredde bóle. Women ekkán ekkán peace ore de asé develop goredde Amerikar mazé asé de hín. Ar de asé morotfuain zin asé, democracy, democracy re laina goredde, insaniyotor ham goredde. Te inore ekkán aiyóre itara ekka gorí ore kiyólla maijjé, yián ekka loiyóre tuáñra eçe zon no accíl ne? Itara etokkón ma Moge guli maijjé. ذرا سامنے تو آؤ چلیے، یہ چھپے چھپے ملنے کا بات ہے۔ Hono ham no óibo. Añára yó eçe táiyore hono taré basai nai, tuáñra yó eçe tá basai nai, bal. Tuáñra gorot de yián golot. Moge UN or mazé, Amerikar mazé zaga ba zaga support no fadde, ham no goredde, ítara ki koumor ham no goredde? Bonduk! Koumor ham mani bonduk. Átor no lone no mati tak, gunzai tak. Tui maramari dibolla power wala no bonos ne, no mati tak, gunzai tak, ar no matis. Tore marok, lati uggwá duwa háiyore zaibi gi. Kuar bilor mazé 14 zon manúic dóri nigiyói, homor mazé 10 maiyafuare zena goijjé, Moge rape goijjé. Mog bagiye hom se hom 10 maiyafuare burai goijjé. Tuáñra keén goijjó? Bisar dogói na? Bisar dogói. Rape goijjé en hoódde cisíyan Amerikalla bóliyore kanun nái dóre. Baar decor ginolla asé de kiyá? Ó, decót itar thiañ ite hái félaiye, yíane Amerikaye fúrai félaiye, uitare uite maijjé, ino fúrai félaiye, rape gora ekkán ciz niki, héçe de rape goríbolla maincóre hoódde, tui itare engor, tui itare engor, tui itare engor, honnúa haçe sagói híba loiyóre ugur faiba zaisa, tui agottí biya goríbar agottí training logói. Biya goríbi né? Goríyum. Maiyafua zettó tui biya gorá foribó, tui uggúa agottí training logói. Haçe haçe sagói. Aine? Tui biya goríbar agottí training de, íba rape no né? Íba rape no. Íba kúci bóle moza. Íba moza lodde moza. Maiyafuain morotfuain thiya gorá diyé, ó gurú, tui zaiyóre maiyafuaye, tui eçé tiyai tiyai bifiddi, ubuitte toré dhakiyóre. Ó beça, tui kiyai, tui toré kañí ekka cádi goittom sair, toré loi ekka test goitto sair. Íba test goijjé de Mog bagiye Kuar bilor mazé. Hom se hom 10 musolmanor maiyafuaindóre burai goijjé. Toi uda tuáñra doftor fáil loi duñro. Ikká zo, ikká zo, ikká zo, fáil loi duñro. Zo. Hom se hom héçe zodi uggúa manúic, uggúa maincór bodola óile loi faittá. Héçe uore ki gorór? Aró kuródde. Aró milódde. Tuáñra hodún banaiyó de ziín asó, íinoré aró milabór héçe. Mog bagir loi añára hotá hoiyí, Mog bagir loi añára milir. Sairó dhahottú milir, uottú lamattú yó milir, só dhahottú milir. Mog bagir loiyóre. Yíanolla bóli, ya zaiso na tuñí? Nurulla Farar modorasát 11 zon moloi óiye hoódde. Ei 3-4 macor bútore yá. 3-4 macor bútore 11 wá Mog moloi óiye hoódde. Toi yá ki goré? Oda hottí ukkáttu ebbe somode, dase military ye sek goré, gari, manúic, ikkáttu ebbe aite zaite, ere iyót maze, dase Mog bagiye sek goré, mustokil tiyara banai. Rastar maze oicce, rastar maze ousi raikké, bere tiyara diye, hode intu aiyó. O feeling ot dóluwa, ekzonore, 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 fottí zonore át bulai di di, át bulai di di ere. Moloi sáf goille fare hísafe mole, Nurulla Fara modorasar hotá hoi diya. Iyót Bagguna, Nurulla Fara, dase Abu Zabi hokkán ziín fara sára asé, iínor bútoror manúic.